Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata li Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah min jami'i awliya'illah wa asfiya'illah, khususan ya Allah li sahibi hadzal kitab al-imam Syekh Abdul Samad al-Palembani wa usulihi wa furu'ihi wa ahli silsilatihi wal akhidina anhu wal muntasibina ilaih, anna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa yahmina ya Allah bihimayatihim fid din wad dunya wal akhirah ala hadhihi an-niyyat wa kulli niyyatin salihah ila hadratil habib sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya juala, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan pula dapat menggembirakan hati junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala al-muallif rahimahullah, dan berulang-ulang ziarah atau maelangi kepada orang yang sakit. Ini diantara anjuran daripada pengarang ini kitab, dan dianjurkan pula oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Bidayatul Hidayah. Apabila kita ada keluasan waktu yang luang di antara sesudah isyraq sampai kepada waktu zuhur atau gelincir matahari. Lalu diantaranya apabila ada di antara saudara kita yang sakit, lalu kita ini dianjurkan untuk ziarah, yaitu maelangi orang-orang langgari. Banyak keutamaan yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika seseorang itu mau maelangi orang nang garing atau sakit tadi.
Di antaranya adalah orang yang menjenguk orang yang sakit itu didoakan 70.000 malaikat. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Jadi ujar Rasulullah, ketika kita datang maelangi seseorang nanggaring, nah lalu menjenguknya, lalu didoakan 70.000 malaikat, ditugaskan Allah mendoakan orang nang maelangi ini. Jadi ganal benar pahalanya aja kita lah maelangi orang garing. Cuman kitanya nang berpaham-paham lah, bilanya maelangi orang garing jangan tangan 10. Tangan 10 itu adalah kada bebawaan lalu. Bahkan jangan pulang, bahkan makanan yang ada di higa orang nanggaring itu nang dimakan bahimat. Jadi datang belimbai sekalinya makanan ngarannya nang dibawakan orang gasan orang nanggaring itu nang dimakan. Rakop telah memakan. Majar nyaman benar jar anggur ini jar kada bebiji anggurnya hirang pilik mata nang garing sian pahit liur ya hendak kayak memakan juga kayak orang. Nah itu lah. Usahakan apakah nang dibawakan walaupun ia kada memakan misalnya adalah paling kada ngarannya ada nang dibawa. Cuma yang paling bagus tuh nang mentahnya aja. Lah, paham ya kalau pian nang mentahnya nang ngarannya nang di dalam amplop rencak. Nah, itu aja. Jadi nyaman sih dia anak nukaran apa katalah nyaman. Dan jangan lupa didoakan telah. Barang aja doanya bahasa Arab kah, bahasa Indonesia kah? Ada kalau rancak nang bahari dilajarakan di mana di sekumpul telah nang apa ngarannya doanya tuh Nas'alullahal azim Rabbal arsyil azim an tashfiya, siapa sambat nanggaring dulu, syifaan ajilan kamilan la yughadiru ba'dahu saqaman wala alama. Doa apa ngarannya menjenguk orang garing. Nas'alullahal azim, kami meminta kepada Allah yang maha sempurna luar biasa, Rabbal arsyil azim, Tuhan arasy, antashfiya, mudah-mudahan engkau ya Allah menyembuhkan. Antashfiya siapa ngaran sidin misalnya itu nah Sipulan bin Sipulan, syifaan kamilan, syifaan itu napa kesembuhan yang sempurna, ajilan segera ya Allah, syifaan ajilan kamilan la yughadiru ba'dahu saqaman wala alama, kada menimpa lagi, kada mendatang lagi penyakit ini untuk selama-lamanya. Mister didoakan telah orang garing ini apabilanya kita datang, apalagi kita patuh lawan inya, lalu kita datang, apalagi kita mahibur, lalu kesembuhan itu cepat, kesehatan itu cepat, karenanya merasa inya itu diperhatikan. Apabila orang garing ini merasa diperhatikan, lalu napangalnya semangat hidupnya itu kuat, semangat untuk sembuh itu kuat. Tapi apabila kadang nang maelangi, lalu napangarannya kada bersemangat hidup je kita, kada ingatan lagi kekawanan, mbahnya sehat beelang karena asalnya sugih bang. Mbahnya sidin garing, ada ikung-ikung ada lagi beelang. Banyaknya orang maelang itu napa hendak kesugihannya aja asalnya. Kena datang bawa proposal ke pengusaha pengasalnya.
Jadi pahala orang yang mendatangi atau ziarah kepada orang yang sakit ini adalah besar. Karena itu menghibur kepada orang yang garing dan memberi semangat bagi kehidupan mereka dan menghilangkan penyakit mereka. Dan berulang-ulang berjalan menghantar orang yang mati ke kubur. Ini umpat berjalan mengantar orang yang sudah wafat ke kuburnya. Nah ini ganda juga pahalanya ini lah. Mengantar orang yang sudah wafat ke kubur. Jenazah aja kita tuh. Dan berulang-ulang menolong segala orang yang kesusahan, orang yang sakit-sakit, orang yang susah-susah, apapun napangannya kesusahannya senantiasa ditolongi. Maka sekalian yang demikian itu terlebih afdal daripada ibadah yang sunnah. Jadi lebih utama jasidin nang ini daripada misalnya bawirid dan lain sebagainya. Walaupun bawirid itu ada juga keutamaannya. Nah, tapi ketika ada orang nang garing, nah itu lebih utama apa ngarannya? Kita datang maelanginya. Stop dulu nang wirid kena dulu itulah. Karena perbuatan yang demikian itu dibilangkan akan dia daripada ibadat juga. Dan ini ibadatnya ibadat ghaira mahdhah, termasuk ghaira mahdhah. Lagi menyukakan akan hati orang Islam. Jadi orang susah itulah lalu dibantu, imbahnya dibantu napa yo? Lalunya senang hatinya, suka hatinya. Lagi karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man asbaha yaumal jum'ati sa'iman wa 'ada maridan wa syahida janazatan wa tasaddaqa sadaqatan faqad aujaba lahul jannah. Artinya, barang siapa berpagi-pagi hari Jumat puasa. Ini orang nama amalkan puasa hari Jumat. Cuman puasa hari Jumat ini mesti digandeng lawan hari nang lain, burulah. Jadi misalnya kita hendak puasa hari Jumat, nah bakawan kena lawan Sabtu kah? Atau hari sebelumnya Kamis misalnya, Khamis misalnya. Khamis lawan Jumat atau Jumat lawan Sabtu. Jadi digandeng. Jangan bersendirian. Bila bersendirian ada larangan daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah maksudnya di sini pasti aja Jumat nang puasa ini adalah nang digandeng lawan hari sesudah atau sebelumnya. Dan ziarah ia akan orang yang sakit. Hari itu puasa hari Jumat, sakanya ada orang nang garing lalu dielanginya. Apalagi orang itu garingnya itu banget ya kita sekarat. Nah itu ganal banar pahalanya itulah. Ya ulun pian lah nang anu tadi nah. Banyak kalalah orang nang tulakan kesakumpul pas ulun betinggal. Lalu hari Senin itu ada nang banget itulah menelpon ulun bini sidin menelpon Haji Yani pasar situ almarhum Haji Yani. Jadi bini sidin menelpon, guru pian ada di sinilah, ada jauh. Jadi lihat ya kan panglaki ulun ini nah. Pina banget. Tulak ulun ke situ. Mbahnya tulak melihat keadaannya. Japai batisnya dingin sudah.
Berarti ini anu apa? Roh ini sudah sini nah. Sudah di pinggang. Roh ini masih sudah di pinggang. Duduk ulun, ujul ulun ini kada kau ditinggalakan lagi. Karena roh ini sudah napa ngarannya sampai di pinggang sudah. Baca surah Ar-Ra'd ulun. Banyak baca surah Ar-Ra'd, tuntung baca surah Ar-Ra'd, naik ke dada. Tangan ini dingin sudah. Selesai membaca surah Ar-Ra'd, ulun bisiki. Apa bisikannya? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Menyasah roh tuh. Jadi bacaan ulun itu disasahnya inggan padu apa wadkhuli jannati, keluar. Hebat ulama luar biasa. Ini orang yang termasuk istiqomah di dalam menuntut ilmu. Ulun bilanya beelang ada sidin itu kan stroke. Jadi sidin aku menangis sidin tuh bilanya ulun datang pasti menangis. Ulun guru ajar hendak benar turun ke Darul Hairnya para ka Jepang. Sidin pengasalnya ketuanya Darul Hair. Duduk sidin kan. Ulun duduk di sini aja guru ajar. Mendengar aja lah pian mendengar aja sidin di longkang di jendela. Nah, itulah. Jadi nang menghadapinya waktu sampai habis itu ulun, bini sidin di belakang, anak sidin dulu. Cuma ulun melihat tuh lah ketika napa ulun membaca tuh nah roh tuh kayak menyesal. Bahwa apa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hilang. Keluar ulun hujan harinya. Rintik. Sebertaan tanda orang soleh ulun lihat ada. Nang napa ngarannya nang di dalam kitab Tadzkiratul Qurtubi itulah. Nang napa kaning dan dahinya napa ngarannya bepalu. Ada. Nah, untung tuh orang saleh ini. Nya istiqomah dalam menuntut ilmu tuh hendak benar ulun je turun. Menangis sidin tuh. Pasti menangis bila ulun datang tuh. Dan hadir ia akan jenazah dan memberi ia sedekah dengan satu sedekah, dengan satu sedekah. Artinya hari Jumat itu ia puasa, kemudian menziarahi orang garing, kemudian amun ada apa ngarannya jenazah, lalu orang itu umpat hadir di pemakaman. Dan hari itu ia bersedekah sakamampuannya, maka sesungguhnya wajib baginya syurga. Rasulullah menyatakan seperti inilah, wajib baginya syurga. Nah, amalan orang nang masuk surga. Artinya amalan-amalan seperti ini akan membawa seseorang kepada mati dalam keadaan husnul khatimah. Perkara yang keempat yang bagus dikerjakan sesudah isyraq atau sampai kepada apa ngarannya waktu zuhur, bahwa tiada kuasa engkau atas yang demikian itu. Maelangi orang garing kada, misalnya menghantar jenazah kada kawajua, bawirid kada kawajua, menolongi orang susah kada kawajua.
Nah, lalu dianjurkan tetapi masyghul engkau dengan hajatnya karena berusaha atas belanja dirimu. Nah, lalu jasidin disuruhkan amun kada kawa jua lalu disuruh berusaha supaya keperluan dirimu sendiri jasidin terpenuhi. Jadi jangan sampai hidup kita ini menganggur, lalu imbahnya menganggur menyulitkan orang lain. Ya, biasanya bilanya kita menganggur lalu menyulitkan orang lain. Bapak pinta lawan orang misalnya. Bisa jadi bapak pinta tuh mula dasar gawiannya atau mengalihkan orang lain. Bapak pinta ngarannya adalah datang wadah dang sanak kena meminta apakah minta itu minta karena kada berusaha. Nah, lalu kasihan dang sanakin banyak juga misalnya bisa keperluan walaupun inya berduit tapi nya ada juga keperluan munnya nang rancak kita datang. Nah, lalu mawah juga inya bilanya datang minta, bila datang minta. Nah, itulah. Nah, ini kada baik juga. Apa ngarannya mengalihkan orang bahasa kita. Nah, jadi hendaklah engkau jasidin masyghul itu sibuk engkau dengan keperluan hajatmu karena berusaha atas belanja dirimu. Kesan seorang juga itulah supaya kada meminta-minta, supaya kada memberi supan diri itulah. Nah, itu. Jadi disuruh berusaha, ayo berusaha. Atau belanja anakmu atau istrimu. Belanja di rumah itulah, kesan di rumah. Nah, ini yang perlu dulu tuh. Jadi disuruh berusaha. Usaha ini adalah kewajiban zahir. Ujar Nabi Is'au fa inna sa'ya kutiba alaikum. Berusahalah. Barang aja apakah usahanya adalah umum. Anunya asal halal. Is'au berusahalah ya Nabi. Fa inna sa'ya karena bahwasanya usaha itu kutiba alaikum diwajibkan atas kamu. Ini bagi orang yang mempunyai maqam masih di dalam kasbi atau berusaha. Jadi disuruh wajib berusaha. Gasan apa? Gasan belanja seorang dulu, kemudian gasan anak bini di rumah. Dicukupakan dulu di rumah. Padahal jasidin sejahtera di sini selamat segala muslimin daripada kejahatan. Usaha gasan diri seorang, belanja gasan anak bini di rumah, nafkah, kemudian jangan mengganggu orang. Itulah. Jangan mengganggu orangnya. Sekurang-kurangnya kita inilah mun kada kawa memberi manfaat bagi orang lain, sekurang-kurangnya jangan sampai kitanya mengganggu orang. Jangan kita tuh mengalihkan orang. Ya, nang tuh bilanya datang, assalamualaikum, nah ujulang ini pulang. Berarti tulang mau tulang datang. Nah, pagerang macam-macam pang pender kisah dulu kisah sakit dulu. Sekalinya ujung-ujungnya hendak minjam, hendak berutang, bayar kada. Jaka berutang bayar tuh anunya aja, pemanisnya aja berutang londang sanak sekalinya enggak berutang saya kada bayar. Dan ada manusia yang kayak itu pian. Ada manusia nang bautang rasa mendapat, bayar rasa kehilangan. Ada manusia kayak itu. Ditagih sarik. Makasih din juga nang bocap kena 3 hari kena datangi ja. Mbahnya didatangi, ala sarik. Kan aneh. Ditagih sarik. Kayak apa? Kayak seorang nang menagih nang bautang.
Ulun pernah juga sekali kena. Ulun ini bahari itulah sebelum ke sini empat kakak berjualan anu apa ngarannya, anu barang-barang anu ini lah, kayak besi, semen, pengarannya bangunan lah, bangunan. Lalu ada orang di kampung juga, orang di guru madrasah. Jadi karena kakawanan nih, ambil itu sekalinya nah kadingat mau dompet ujar. Iya ngaran ulun pato sa kampung ada apa ayah. Iya kenal aku mengambilkan duitnya, bawa barangnya, bawa barangnya. Mbahnya dibawa barangnya, sakanya kan dia timbul lagi. Kalau datang lagi kayak pengisahnya, nang ini bawa utang kada tu lah. Jaka bawa utang, bapadah utang tu lah. Ini kada dibawanya. Ini manusia aneh. Malihat. Mbahnya bapadah lawan kakak, ambil aja kakak. Nah ulun nang disuruh ambil. Karena ulun menjaganya, imbahnya diambil, sakanya sarik, kan aneh sarik. Aku nih jar kada begaji hari-hari pang, ujar ulun kada menakun gaji pian, ulun hendak mengambil duit, nang belanja siang pian anu siang tadi, jar pian, tak tinggal dompet, tuh kalau ajakannya ucap bawa utang, itulah. Ada kisahnya berapa hari utang minta kalau ini kan ada kisahnya tertinggal dompet sekalinya kan datang lagi mbahnya mamai mbahnya diambil duitnya manusia lah 1001 macam manusia nih lah. Lawas juga yang bayarinya tagih 4-5 kali ditagihannya mau. Nah jangan sampai mengalihkan orang lain ngalih mintuna. Jadi berusaha ini berniat untuk mencukupi nafkah diri kita dulu, kemudian di rumah tangga kita. Nah lalu niatnya supaya orang lain selamat dari gangguan kita, supaya kita nih kada meminta ampun orang, Na'udzubillah meminta ampun orang. Kita di dalam agama ini menghendaki ampun orang, pingin di dalam hati itu dilarang adalah, apalagi meminta. Sejahtera jasidin, selamat segala muslimin daripada kejahatan, dan sejahtera mereka itu daripada lidahnya. Jangan mengganggu orang, bahasa kitanya. Sekurang-kurangnya mun kita kada mau kawa memberi manfaat bagi orang lain, maka jangan diganggu orang lain. Jangan sampai kitanya jadi gangguan bagi orang lain. Dan tanganmu itu kejahatan batilah, lidah pun jahat juga menyambati dan lain sebagainya. Dan sejahtera agamamu karena engkau tidak berbuat maksiat. Selamat urusan agamamu karena engkau tidak berbuat maksiat. Berusaha silahkan, kemudian lagi napa gasan anak, gasan seorang juala, kemudian jangan sampai menggawi nang jahat atau napa nang kada baik lawan orang lain. Nah dan jangan menggawi maksiat, karena maksiat itu bisa maulah orang lain tak umpat-umpat karena maksiat kita. Apalagi maksiat itu maksiat zina. Apabila maksiat itu maksiat zina, maka Allah itu cepat menurunkan bala di tempat itu. Apabila ada perzinahan itu, pelacuran itu. Nah, itu termasuk maksiat nang maulah orang-orang nang baik pun karena juga.
Ya ada kalau kisahnya Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa ini berpadah, ya Allah, kenapa ya Allah ketika engkau menurunkan bala merata nang baik-baik kan najwa, nang manggawi maksiat kan najwa, nang baik kan najwa, orang-orang salihin kan najwa, kenapa ya Allah? Betakun lawan Tuhan ya. Nangaran Musa ni kalimullah kala. Jakapang ya maksudnya itu jakapang nang berbuat nang kada baik itu aja nang dikenakan, nang orang-orang soleh ini jangan ya, kada dijawab oleh Allah. Pertanyaan Nabi Musa ini kada dijawab. 4-5 hari kemudian, kenapa Nabi Musa ini berjalan di pinggir jalan? Mbahnya berjalan di pinggir jalan melewati sarang samut. Rupanya samut ini tegapit, di mana dihiga sandal Nabi Musa, diikutnya Nabi Musa. Rupanya nih napa samut napa ngarannya itu? Samut api ke sekolah. Takjub Nabi Musa. Mbahnya takjub. Lalu sarang nang dihiga napa dihiga jalan tuh dijajak Nabi Musa sesarangan. Sesarangan. Lalu Allah berfirman, wahai Musa, kenapa ikam jajak sarangnya? Kenapa jadi sasarangan dijajak? Coba bang, nang maigut itu aja nang diano, jangan dijajak sesarangan. Lalu mandam ya Nabi Musa, mandam Nabi Musa. Di dalam kitab napa ini andaknya ya napa Doratun Nasihin lah kisahnya. Nah nangka itu juga aku Musa aja ajar Tuhan telah. Apabila napa karena ada nang berbuat maksiat, mana pangarannya menimpa akan bala tu marata. Ya kayak kamu jajak sesarangan tadi. Bertaubat Nabi Musa lah. Padahal itu kan ada kesalahan sebetulnya. Cuman para nabi dan rasul itu apabila ada model yang kayak itu tuh lah lalu bertaubat jadinya. Karena taubat itu disuruh lah, diwajibkan kepada seluruhnya. Bahkan apa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri berucap tubu ilallah jami'an ya Nabi. Fa inni atubu ilaih mi'ata marrah. Bertaubatlah kalian seluruhnya. Karena aku bertaubat setiap hari mi'ata marrah 100 kali. Ada riwayat 70 kali aku bertaubat ya Nabi. Padahal kada bisi dosa, maksum, terpelihara daripada dosa, tapi tetap aja kemuliaan taubat tuh nah mesti dikerjakan. Bahkan para nabi dan rasul pun disuruh. Padahal kan ada dosa. Bilanya mereka itu bertaubat itu meninggikan derajat mereka. Nah kalau kita berbuat maksiat, nah itu memang dasar membuangi dosa atau yang lainnya adalah daripada kemuliaan taubat telah, daripada kehebatannya taubat, karena taubat itu pintu masuk daripada maqamul a'la, maqam-maqam yang tinggi. Jadi kada bisa menjalani maqam-maqam yang tinggi kalau kada masuk pintunya adalah taubat. Nangka itulah sebertaan perjalanan para salihin, aulia-aulia Allah dan seluruh para rasul. Kaitonya perjalanannya. Jangan Jasidin pulang berbuat maksiat, karena maksiat itu bisa membahayakan dirimu, bisa pula apa ngarannya membahayakan orang lain. Maksiat. Maka engkau dapat dengan yang demikian itu akan derajat ashabul yamin ngarannya Jasidin. Orang yang diselamatkan oleh Allah.
Napa tuh? Yakni orang yang diberikan suratannya itu pada tangan kanannya. Jadi diberi pangarannya kitab pada hari kiamat nanti pada tangan kanan. Seperti orang yang saleh, orang yang baik. Jadi bilanya kita nih gawian kita nilah sibuk kita berusaha gasan diri kita sendiri, gasan nafkah anak bini, kemudian selamat orang lain dari gangguan kita kada mengganggu orang, kemudian lagi kada menggawi maksiat, nampak macam itulah. Kada menggawi maksiat, maka orang ini akan masuk kepada derajat ashabul yamin. Orang yang diberi Allah Ta'ala keselamatan, yaitu diberi catatan amalnya, kitabnya dengan tangan kanan. Mudah-mudahan kita termasuk orang kayak inilah. Karena engkau tidak dapat naik kepada martabat mereka yang dahulu itu, dan inilah sekurang-kurang martabat pada maqam agama Islam. Kemudian ada pun martabat yang ke bawah ingin situ. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang, mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa hudana taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.